Kata sering sini je diliwo je lam laika. Ajagawo tren kapuro kuno problem deng kha sathaning khani bahai ingkha abro kira sai kenara. Bulan no hambai sini media social media no. Sing 27 tarik go je agot lan sini je tren kai family bisingo sing lamawo dui hok salsa kongkha tin din kha ajagawo kuno osubida to kudai tangai himani karam kante sini je imang jeta sing wan chukmani geta tilpa len ni bagai ani wan chukmani bagai sing je sopo khakya o sopo lai ke kahamungkha tai sini je phaimia takho bukhok tongnai dongni asibad bai bongni hamari bai sing o tin din no naithok khai par khai sini dilli o sing phai sok paikya dilli o phai sok paimani yagulo first ni dino sing kaise sini dorto ko khakya program khakya o program o sing first priority man kha je sini kaisa cabinet ni songsod ni je minister bo phakya aboni pore next sini pore dino sing program khakya a dino hongka sini mp kabang ma 7-8 jon borok khakya phaimani yaklo khoksa ke porichoi likha a porichoi mani bisingo sing obono sing je phaimani o diliwo sing motamuti successful 100 ni bisingo 90% hani mano oba haike je sungo o jagani Delhi ni ba ono Maharashtra ni ba Assam ni MP rok sungo je support khaimani bagai tai o jagao sing nukha gobangma andolon tai tongno sing je support o geta kiba len ni bagai support manma hai tai onaro bo mane kom mankha kabon bagai sing je phaimani abo sini bagai successful sing abono 100 ni bisingo 90% ni sing khakai ar aboni pore singo program ni pore singno sini je sathai jagao tlangkha atlangmani yagulo sing last ni din ni sini bubagrani netrite singo top bahan bai mangso salkha salman yagulo sing tini pungobo sini lan ko maisar kha nermis bai salai sing jo to tabo kaham kurang khaye treno phaye asulai tongbayu sai Delhi ni mukumu je ani ব্যক্তিগত ngai ani nukhungni hiksani mani paikya ani nijini paikya ani sajlani bo paikya tai joto bahikino angwan sugo o je treno sini je bubagrani netri o phainai robo borokbo oba hakino jaja nukhungni bisa je nangmani keuba bihini keuba busani aba hake paikena aba hayani bkhawa kaisa bisas o bisas tuino sini geta tidoleni sing bek khaitung ambai